So ushaka kuba umuririmbyi? Oya. None waje ngakubwira iki? Ntuze ko yari ihiganwa ry'abashaka kuba abaririmbyi. Je sinshaka kuba umuririmbyi, nkusanzwe ndi umuririmbyi. None ushaka iki? Jewe nshaka kumenyekana. Kumenyekana? Ego. So ubwo mumbwire rero yuko utazwi. Ego. Witwa nde? Nitwa Siriyake. Siriyake nde? Gusa. Ufise izina rimwe gusa? Oya, mfise amazina abiri. None witwa Siriyake nde? Nakubwiye nitwa Siriyake gusa canke gusa Siriyake. Oh, okay. Siriyake rero ati rero ushaka kumenyekana. Ego. Urafise abavyeyi? Ego, ndabafise. Abavyeyi bawe barakuzi canke ntibakuzi? Baranzi. Urafise aho muvukana? Ego, ndabafise. Barakuzi ntibakuzi? Baranzi. Uriga? Ego, ndiga. So abigisha n'abanyeshuri barakuzi ntibakuzi? Baranzi. So urafise ababanyi n'abagenzi? Ego, bose baranzi, nabo nyene baranzi. So Siriyake, wowe uzi n'abavyeyi, abo muvukana, ababanyi n'abagenzi n'ibikoko by'ibitungane, hanyuma ngo ntumenyekane? Baranzi ariko. Uri umubeshi. Oya, sindi umubeshi. Wahejeje kumbwiza ukuri. Oya, urumva. Ubeshi. Oya, nakoze ikosa. Okay, so watanga kuririmba ufise imyaka ingahe? Nta myaka nari mfise. Oh, okay. Wari ufise amezi angahe? Nta mezi nari bwakwize. Indwi zingahe? Iminsi ingahe? Amasaha angahe? Ni imisegonda 10 inyuma y'ivuka ryanje niho natanguye kuririmba. M-Town. Kurira si kuririmba. Urabona? Kwanza ninde muririmbyi wemera cane kubera akarorero? Muririmbyi mbera akarorero nemera cane ni babiri. Ni mama na mutoya wanje. Mutoya wawe araririmba? Yahora aririmba ariko ubu yayahagaritse. Kubera iki yahagaritse? Yafashwe n'ibisigo. Yafashwe n'ibisigo? Yego. Ibisigo nyabisigo? Ego, ibisigo ibi bitatu. None ibisigo bitatu. None ivyo bisigo byamufatishije amaboko canke byamuteze imitego? Oya, vyaramwinjiyemwo. Byaramwinjiyemwo? Ego. Byamwinjiyemwo gute? Eh? Yarafise amadirisha canke imiryango? Aho vyari vyambaye gute? Vyari bigore canke vyari bigabo? Mutama, jewe naje ngaha kugira ngo umenyekanishe. Okay, reka basi reka ibyo tubyihoze, sibyo? So wavuze ko mama waririmba, sibyo? So waririmba ryari kandi aririmba indirimbo zimeze gute? Akunda kuririmba iyo papa ahejeje kumukubita. Mutama, kusi kuririmba byo vyita kurira. So uzomenyekanisha canke uriko urantakariza umwanya? Okay, so kugira umenyekane ni ibintu byoroshye cyane rwose. Urabona, niba washobora kwishyura ibibazo bibiri ngoma ndakubaze, je nzoca ndakumenyekanisha. Okay. Uriteguye? Nditeguye. Mbwira rero, ni gute wokura ikareso udakuye ipantaro? Cya kabiri, ni gute wokura amashesheti udakuye ibirato? Are you serious? Gute nokura ikareso ntakuye ipantaro? Gute nokura amashesheti ntakuye ibirato? Okay. Nofata umukasi hanyuma nkayikataguramo uduce. Hanyuma mpejeje nkaca nkwega. Oh, sha ntavyo narinzi. Hanyuma amashesheti nayo woyakura gute udakuye ibirato? Alright, okay, so ukafise inyishu y'ico kibazo kwandikira hasi muri comment section. Utubwire ingene wokura amashesheti udakuye ibirato. Uri kuvugana nande? Oh, nta numwe man, video iraheze. Bashinga ntahe bafasoni rwaruka aho muri hose tugira amahoro nimuntege amatwi tuyage banguka murazi ko dufise ibintu ngirakamaro ugeze genda n'ingoma z'iwacu n'ahandi uzozisanga atari Burundi tugarukire akaranga k'iwacu ibyabo hanze tubirekera abandi duheze duha agaciro ibyacu.